My wife dey waste time like this for dressing, or be na everybody. Honey, I don eat ready, even come meet you. See dey hurry you up. Let's go now. When you dey buy jacket, buy oversize jacket give person. You no know say na 100 years person take. Honey, how that dress take be oversize now? E too big. E too big. Let me. But that's the style. That's the fashion. Which style? Style. This thing come out for hand na style. If it's big, it's different. E come out for my hand. You see husband wey buy you something to surprise you, lovely. No, there are some things wey you dey buy give. No, stop camera thing. There are things wey you dey buy give person. I no fit buy you shoe now because your size. Even if I still know say na your size, if you wear am, but I say you no try, you no know say the thing go enter your leg. You suppose, because you get big big leg. I no fit buy you shoe. See now. Honey, wear that gown. We just wear that jacket. You see how it fit you. Everybody go dey hail you. Say classic Chiquito. See, my hand go inside. If you Na the style, na the style. That's why they do it. What? Na style. Size, no. But you fine, right? I no be the style. See. Okay, lock the button. Even if no, you know they just lock the button. Make you see. Forget the hand. That be the design. They call am Kuzito. That be the name, Kuzito. If you do bad thing, they know. If I enter shop wear this thing, I go know say the thing pass my hand though. E swallow. If e dey here, it's okay. E swallow my hand. If you see this thing for outside, people will hate you. Say, oh, see wife, see babe. It's called Kuzi Krazagrada. That be the name, na Italian name. See, I know this style. When people wear am, eh, e dey fit them. Wait, when people wear am, e go tight for the body. The hand go dey here. Lecture, okay. No be say e go dey here. Okay. When you come use the belt, everything go enter well. See am? See, okay, hey, put the belt, put the belt, put the belt. Oh, yokoyoto. You just dey appreciate bad thing. Hey, honey, just, hey, oh, don't worry. Hey, oh, hey, oh. Yeah, which one you want come wear now? See wetin I buy myself now. See am now. Just tell me, okay, this one wey you buy yourself. E big o. I know say e big because e coat too much. But see, you no enter my hand. I still prefer the other one. No. For this weather. I bought because of weather and the safety of yourself. You know, as a husband, you fine, you fine, you fine, you fine. Okay, no worry, I no buy for you again. I mean, na this one now you want talk. This one no enter my hand. Okay, I don first wear this one before. E enter my hand. I say I no buy again. Only you dey buy. Only you dey buy. E no enter my hand. Na you dey reign o. No, no be reign matter. Only you buy back. Na this one now. Okay, na I know. Sorry, sorry. Because of the dressing wey I wear, at least na short gown dey inside. This one, this big one, so na e suppose dey. Okay, I buy am because of winter. That's why I buy am. I see big. I just target winter period. Say, if snow dey fall, make e no go cover you. Person go wear cloth for winter, go be like say na mama dash him. Nobody will talk am. Nobody go talk am. Nobody will talk am. They know say na winter. That's why they tell person dress quick, dress quick. I want to dress quick. Oh, yeah, still hurry more go now. Now you don go bring out more clothes now to delay more time, honey. I will arrange am here. Just pick one. I don beg you, no arrange am. Na wow. Na this long, okay, hey. Na only me, I don dey junction already or bus stop. Okay, abi na this one now you wan talk about? See am now. But you know, if you know what I was considering by buying it. You know, if you wear other things inside. Honey, no buy me coat again. Let me wear am and see say e size me. Okay, sorry. See this one now. This one is fine. It's fitted. It's fitted. Black, black, black. Person no get better shape. Me still buy better cloth wey go cover am. You go dey buy person laba laba. Okay, which one you wan wear now? I hear you. Which one you wan wear? Na this one be one wear because everything. Still wear am. No mean you put am for pocket. Nobody go know. See, wear am, put am for pocket. People go dey trip for you. Na the style. Na the style. You see person good. Oh, if you want do good, really know do the good well. Good wey I do. Na the cloth wey you don ever buy, wey I appreciate, na be this also. Eh, honey, wear the red. The red fit fine, no? Maybe na cause auntie follow you that day. Wear the red. If you go fine. I don first wear the red before. No, no, okay, wear this my own. Ah, honey, you be killer. I kill. See, na so, na so. Hey! See the gown. Sorry, not the gown. No. See the, what is the name again? Not the gown, not the gown. See the fine dress. Coat. Honey, e fit you. See, lock the button, tie the belt. Fit, not with me. Tie the belt. You come wear helmet on top. But it's fine, actually. It's fine. If you use and dress, it's fine. E no fine, bro. I no tell you say e no fine, but it's too big. It's too big. It's too big, I think. Ah, wow. And people, if person buy, problem. They no buy, problem. But I no say you no buy. You no know my size, especially for suit. So no need to waste. No need to waste time, no vex. Okay. Belt, when you put the belt, you'll see how e be, e go fine. This one now, you just You put the belt first. See, you never see yourself for mirror. Which one people say, "Ati agbo." Ah, na ati agbo, ati agbo, no problem. Just put it this thing. Yourself for wetin you no do. You are my African queen. Do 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 do. The girl of my dream. Do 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 do. You take me. You miss one belt for the back, the middle belt. One dey the middle. Ling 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 ling. You are my gling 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 gling. Wear boot on top. Eh. I dey think of snow. That's why I buy this dress. I can't accept failure. Say I buy something wey not good. I was thinking of the weather. I'm not saying it's not good, but see now. Na so. Hell. Na so. Honey, dey talk true. Na so. E fine, fine. Go wear boot. Honey, it's fine. If na me go buy this kind cloth now, I come wear am, you say, "See am, see am, because I no follow am go." You go buy better, you go buy yeye thing, because I no follow. Meaning say na only you na know better thing, I no know better thing. Yes, now you know say I study in a very complex environment. I'm used to seeing people dressing, so I try to bring what I see outside to my wife to make her look astonished. Wow. This is na coat. Jagaban. Jagaban. Alright.